العظيم. Premièrement, si je suis ici parmi vous, c'est que il faut que vous le sachiez اللي قبل ما نبداو le 23 et le 24 de 1993 94 où la société algérienne، الشعب الجزائري ناض ضد الإرهاب. On va commémorer premièrement cette journée, c'est une date de commémoration lorsque جميع les Algériens ناضوا مسيرة شعبية ضد مشروع السياسي الإرهابي اللي حب يدمر البلاد. الحمد لله يا ربي، grâce aux patriotes، grâce au JLD، grâce aux gardes communaux، il y a plusieurs secteurs ayant été victimes de terrorisme. ناضوا كامل. Mais, hélas, la victoire. لو كان نمدو les statistiques بالحساب، le nombre de militaires، le nombre de policiers، le nombre des corps constitués، le nombre de JLD، le nombre de patriotes، le nombre des gardes communaux، le nombre de syndicalistes ayant condamné le terrorisme، le nombre de journalistes، يعني تشوف la quantité تاعهم. Si لو كان نمدوها coefficient، on va le multiplier par 5، عندنا la victoire، عندنا la victoire بغير تضحيات. واش مد الحارس البلدي؟ 4660 يا شهيد الواجب. واش مد ال patriote؟ واش مد ال JLD؟ واش مد صحفي؟ واش مد la victoire؟ نجحنا الحمد لله، nous sommes arrivés، خرجنا au bout du tunnel، بنينا مؤسسات الدولة الحمد لله. الانتخابات ولا كنا dans un but constitutionnel، mais الحمد لله درك l'État ولات la République، on a sauvé la République ونجحنا. Mais hélas، لا لا، مازال درك مازال prolongation، الماتش كمل باش يسيفلي يكون avoir le courage politique يسنيك la fin du match، يقول لك مبروك عليكم نجحتوا. ما حبش. علاش اليوم تلاقينا؟ اليوم وتلاقينا على جال نهارات لازم نفكروا، نهارات في ناضل الشعب ضد مشروع السياسي الارهابي. وثانيا، le constat il est fait، le constat il est fait بلي الماتش تاعنا خلاص بديناه. سي محمد رجع لي la victoire تاعي، مد لي la victoire سي محمد. هذا واش نحوسو حنايا. سيدي لي la fin du match، تقول لي رجعت الماتش، mais مازال للدرك vous voyez مشينا الى حد ما مازال الارهاب. دارت المصالحة مع من؟ دارت المصالحة مع من؟ يا اخي باش تجيب la paix، ولكن راهي la paix؟ تيزي وزو، la ولاية تيزي وزو les victimes de kidnapping، بومرداس les victimes اسمها kidnapping. Il y a toujours les poches de terrorisme résiduel مازال. علاش هذا الشيء؟ علاش بقى هذا الشيء؟ C'est pour retarder la wilaya، c'est pour retarder une société. Ce qui veut dire خلاص درك حنا فهمنا باللي ce sont راهم les supplétifs des islamismes politiques. درك يقول لكم انتوما خاطيكم السياسه. Non, c'est un problème politique.